yang pun actually hengkang kabo diponi simi na do diponi simi seng bolmoran hoite borok pun khogu tu bulai kya hengka to buai sini yang nakapoino satu parawo tampono satu parawo borok abono kisa o nakapoino borok thutai kya thutai nai gari rok pamsar hengka kabong ne damage rok hengka hengka damage saman bising tina flat hengka tire bo kam haikano yang puk bazar phainai sini yang kaisjas na hoite yang go garjang khala tei phainai borok yang phaikya abo ko to sing repairing phai bong na hatono sing borok le gari bai sing la bike bai ko borok pesa doi phaikya abo khe tinin gotona da abo tinin gotona just around 1:30 to 2 o'clock amti rok bisingo nangna acha o malkhung ki punsi ko khaida abo punsi kong na boron hoite khogi tu khana borok aborok sing je samani hingkang ka sini osi sa sing samani hingkang ka borok bormorani khogi tu phaimani bormorani kitabuk o malkhung ke bo jaga man phaika abo hingkang ka just tak tahun kana duranto bai 12 kene kesaro labar bagan bolong bisingo man phaika je norok je ogari mamani repair phai honi samani nor da repair phai na police or repair phai sing botongo angka police log login sing botongo or to jungnu kha je o malkhung bathak o je subai sukru khlai jaman jaga bo jaga ekdom common abo ki bom hairok khana abo hangke actually sing mal mata ramani to kisa sing bahike kisa income klaiman hangke o income no saborok amda hek khogti phai hangke obviously paran rokolog bo kisa jori jakana kisa breakdown khai kana basa sing ke o malkhung buba gara rok kitabuk bo jaga abo ke sing semia malkhung no borok tayar pump sarungai ora borok khilek lang thangka borok lang malian bagai borok am hake tapsu jati manje khotana tapano phaya ko malkhung malik chin borok da je malkhung malik he norok tom sin borok khorok tam tongo ka gari bisingo sing to nokha nongma ka to borok tongo koina tong man borok gari bising borok khorok tam tong khorok tam na ni jin borok mang datang yang ke alda borok tong jin borok mang na gari ke ki lama gana da nakha bolong bisingo lama gadan bolong bising abo ke fan suno gya sangbu yang tena pongo usi sar sangba sine pias ne borok bino sang yang na thimani abo na kanu gya ta sabo kalang khana bolong ke malik da kalang malik no kalang khana bong gari malik de khawiti pini borong tamni bagi aro bolong dai kalang khana boro actually hengkang ke borok khari malia tayar pump sa ne bagai borok khari malia nge borok kalang thangkan hambai